Ho tus ntoo maj no thiab muab tus uas hleb kuam cov tawv coj los kho ua cov me nyuam uas thaum uas tau poob nthav es lawv hais tias tau dej es loj muaj tsib rau hli los pheej ua pa txom txom nyem, uas zoo li pheej muaj hnoos qeev lossis muaj dab tsi los txhaws puag pem uas daim npog qhov ntswg es nyob nyuab nyuab uas pheej ua dhij dhuj. Mas cov ntawd mas lawv hais tias yog ib yam li thaum poob tau dej lawm no mas koj muab coj los, ob yam no coj los kuam mos mos, koj muab tsuav mos mos coj los muab lub qe tsoo es muab hliv cov qe mus es koj muab cov tshuaj, koj tsuav uas cov tawv ntawd coj tso rau hauv es koj muab tso ib co kua mis coj mus ncu rau me nyuam noj mas kuj zoo heev na. Cov no mas ntau leej thov kuv kuj muab rau, kuj zoo heev os, muab rau noj tag mas kuj cia li ua pa ib yam li uas tsis txom nyem lawm, ua pa los tsis hnov qhov zoo li txhaws txhaws ntswg, zoo li uas nws tsis ua dhim dhu lawm, mas zoo heev thiab os. Mas muab piav li no rau sawv daws paub es sawv daws coj mus siv na. Tus paub lawm los haj yam zoo, es ho zam lub txim pub na.